Hingke request o jaga no chwng chini chithi o je request khlaikha joto CC ebong joto division rokno chwng obo request khlaikha je Manipur subdivision o setting khlai plus special donation jeta chini previous decision ajak tongnai abono setting khub short khe brief report rwnai. Abono karwi chini je fundraising matter dui number. O agenda chwng already WhatsApp o bakha do. O agenda chwng already WhatsApp o already bakha, aboni bagwi no WhatsApp o naina se. Acha, tei kaja to tongkho. Ekha tongkho. Town committee. Chini advisor ni vice chairman, jotono no bisi kwtalni 2021 bisi kwtalni hambai tei khakchangma chibai yapharo. Tini belai kheno nangkukmani chini guruttopurno meeting. Bwskango election, election ni age o meeting khlailaina mano maya. Khlailai mankha tei ekta duita hwnkhe chwng asa khaio. Chini organization matter no, organizational matter no tini chwng sukrubui bai bai jeta agenda wise chwng abo sukrubui salainai. Ang puila no joto thani no request khaina muchungo. Chwng meeting paya sak, meeting ni totally complete ya sak chwng kebo nok hall ta yakarlaidi. O belai kheno hambai, tini jotono no bisi kwtalni hambai. 2021 tini January 3 tarik chini routine mafik meeting schedule chwng tini khalalai tongo. TNA Central Committee ni first CAC 2021 ni. Chini oro tini motamuti bwswk percent wngkha na? 70% rok. 70 to 75% moto attendance tongo chini oro. Side by side chini joto division ni representative chwng ringo protek chini CAC meeting o. Hingke borokni bahaino tini khub kaham attendance nukjakha, prai 80%, 90% present tongo tini. Hingke 100% se ekta duita division chini phailiya. Hingke tabuk hoito sokpai na bro? Aborok sokpai baikha, mane full 100% chini attendance chini division torof theke. Hingke chwng o chini songgothonni je routine mafik chini karjokrom, abono twino chwng tini alochona. Chini agenda point rogo tongo chini je sara Tripura chwng tour program khlainani bagwi je team swnammani, o teams rokni chwng report collection khainai. Hingke chini songgothonni bagwi chwng je collection rok khlailaio, chini monthly subscription rok, aborokno twi chwng tini chaplainai. Abono karwibo songgothonni nangkukmani bibinno je sub committee, abono chwng tini cherwi yakwi sukrubui khlailainai. Hingke aboni pore jodi somoi tongkha hingke chini division ni torof theke ba chini executive committee ni torof theke jodi kebo kunu nangkukmani constructive jodi kunu point tongkha hingke abono twi chwng tini miscellaneous o chwng alochona khailainai. Hingke bisi kwtalni haino hai jotono no hambai, hamjakma bwkhani chibai yapharwi orono pairwkha, hambai. Yes, it is. Roisabari. TRPA PTG. Abo karibo chini miscellaneous o salaijana tongro I card o tei chwng khlaijana chini identity card je issue khaijana. Aborok tei chwng salaijaknai. Hingke request o jaga no chwng chini chithi o je request khlaikha joto CC ebong joto division rokno chwng obo request khlaikha je monthly subscription o setting khlai plus special donation jeta chini previous decision ajak tongnai aborokno setting khub short khe brief report rwnai. Abono karwi chini je fundraising matter dui number. O agenda chwng already WhatsApp o bakha do. O O agenda obo WhatsApp o already bak khamani bagwi no, norok WhatsApp o naina si. Acha, tei kaga to tamo? Tei kaisa tongo. Town committee. Dokan tamo Odisha tong. Chini advisor ni vice chairman, jotono no bisi kwtalni 2021 bisi kwtalni hambai tei khakchangma chibai yapharwi. Tini belai kheno nangkukmani chini guruttopurno meeting. Bwskango election, election ni age joto meeting khlailaina mano maya. Khlailaima hwnkhe ekta duita hwnkhe chwng asa khaio. Chini organization matter no, organizational matter no tini chwng sukrubwi bai to bai, jeta agenda wise chwng abo sukrubwi salainai. Ang puilano joto thani no request khaina muchungo, chwng meeting paiya sak, meeting ni totally complete ya sak chwng kebo nok hall ta yakarlaidi.